khangno hun ah Pasian in ah biakinn teng tungsak thei, hong kikhawmsak thei ahih manin ah lungdam in ah i biakpi in ah ki-apna nei khawm ngeingai ni. Amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, Kha Siangtho, halleluiah. Oh, halleluiah, nangmah in Topa tuni in ah, oh, khangno hunte Topa nangmah in ah, oh, a zang thei dingin ah cidamna nong piak nin zong lungdam hong ko ngen ung. Halleluiah, halleluiah, nang na hoih hi, na vanglian hi Topa. Oh, halleluiah, amen, halleluiah. Leitungah thusia lasiate panin ah kote, oh, kipelsak ngiat in ah, nangma thute lunggulh dingin ah, nangma thute za dingin ah biakinnte nong paisak manin lungdam hong ko ung. Halleluiah, nangmah kong theih khak manin lungdam ngiat ung ei. Halleluiah, halleluiah. Nangmah nong itna hangin zong lungdam ngiat ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Biakpi in ah, halleluiah, itna bukim ci-in ah Pasian min phatna nei khawm ni. Itna tawntung itna cih tawh Pasian min phatna nei ni. maizaitha na hi ci-in ah Pasian minphatna nei khawm lai ni. leusem. Na muh loh hanga hong mu Pasian hi. Ka zaitha nang na hi a ci hi Pasian hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, amen, halleluiah. Oh, halleluiah. Lungdam ung ei Topa nangmah in. Oh, kote in ah ka zaitha nang na hi Topa. Ka kisak theihna uh nang na hi. Halleluiah, amen. Nangmah hong lian, hong liansak hong pahtawi ung Jesu. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Nangmah na, oh, worship te Topa, nangmah min phatnate Topa, hih ciangah Topa, nong thuapi, nong manpih manin lungdam ung ei Topa. Ka mabante vo Topa, nangmah in ah, nangmah deihdan bangin hong kalsuanpih ngiat lai ta in cin Jesu na min suang thu kong ngen hi. Amen. Biakpiak tuna tuni. Halleluiah. Pasian in kal khat tu khat, kal khat khit kal khat hong kem in hih biakinn ah khangno service kikhawm thei kim dingin Topa thupha hi ta hen. Lai Siangtho i theih khitsa khat hi maw, Late nambat 23 hi in, tang 4na sim nuam ing. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na mawhtung le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi ci. Ei khat veivei ciang i nuntakna tawh, banga vai tuamtuam i neihna tawh maw, sangkahna hi zongin, biakinn ah i nasepnate hi zongin maw, lawm le gual tawh vai, kihona, kiholim lohna khat veivei ciang zong nate om thei maw. Nate in hong lungmuangsak loh ciang, hong lungnopsak loh ciang maw, i leitung pen hong zing zaw ci ni maw, tua dan hun ciangin Pasian in i theih loh kal ah ei a dingin na khempeuh vaihawmsak maw, in, tua dan hi. Sorry, ka gen lian dan thei kei ning in ah, makai lam panin thuzaksakna sam masa ni le. Halleluiah. Kal khat khit kal khatte Topa'n hong gualzawhpih zialin khangno kikhopte kipelh loin a zom thei zial hi man Topa tung lungdam hang cih ko masa nuam ing in ah, tuni khangno kikhop tha ngah mahmah ngei paidan khat pen thu lam tawh pai tawh in ah thu ngai ding kiging khol ni. In ah, khangno kikhop ah tuni Pasian thupha tawh a tam lam hiang hi mate. Hih zah Zion tanu tapa ka muh manin khangno service i dan a nong apina uh le Pasian na lunggulhnate uh mu ka hih manin khangno lam pan zong kei mimal in lungdam hong ko nuam ing. Tua bek tham lo in ah, sanggampa Khaipute zong hong kikhawm thei. Amah bang ka phawk phadeuh a, nidang khawng bang worship hong ding ciang tun dan a khangno hun a hong kikhop pen kei mimal in zong lungdam mahmah ing ci. Hong kikhawm te nun hun na ngah nak, na man nak lang pai den un ci khangnote nong ngai mahmah hi ung. Khangno sungah pen kum kiciangtan lo hi maw? Gentehna pi bang hi le zong khangno sung le zong, kei khangno ing ci le zong kingah hi ziau le lai ve khangnote pen. Aia member a kituam nei vekin a kikhopna sungah pen kum kiciangtan lo hi, hong kikhawm den un. In ah khangno hun sung bek tham lo in ah tulai pen hun sia mahmah na, natna tuamtuam hong pawi manin i lungmuanna ding dang om lo manin Pasian biakbuk sung mah lungmuanna om hi cih tua thuzaksakna masa ci ni in ah. Tua khit ciang, khangnote i sep le bawl ding hong tam mahmah na, bang hang hiam cih leh a tamzaw i mite pen summer lam kideng pen ahi ciang maw? June kha, July kha pen ki busy mahmah hi cih tua. Hi a la hong nai penpen ding in ah, PYA camping om ding, a mun pen Salom ah hi in ah, a ni pen ni 5 le ni 6 hi in ah, tua la, a thu le la pen PYA lamte nong zasak in teh, in tua lai-ah zong off day te lai-in Pasian hoihna te, ei khangnote kimuhkhopna ahih manin hanciam ni cih tua hong zasak ing ei. Tua khit ciangin a banah youth camp om ding hi. Youth camp pen, PYA pen August kha 8 kha ni 5 le ni 6 hi in ah, a kik ah, khek lehna ci ding maw? 12 le 14 ah khangno camp om kik ding hi. Halleluiah. Youth, PYA camp ah kham zo lote pen i piangthak zawh kei leh youth camp ah laih poi om lai hi. Halleluiah. Piangthak loh phamawh hi limlim hi. In ah tua hun sungah pen ni 5 ni pan ahih manin off day te lak kul ding hi. In ah off day pen company te ah, pawlpi lam pan zong lai khong ahi zong a, lai kisamte ci ni, hong kivansak thei in teh, khangno lam pan ahi zong khat peuhpeuh maw. In off day pen la hamtang ni. Bang hang hiam cih leh hun, tu hun pen gen kholh theih lo in ah, lutang hong na vatvat ziau thei in ah, i kha ding lungmuang hiam cih tua, kei bang, kei le kei bang kisitsit mai e maw tu sung. Tu hun pen tuk ziau leng man vaw ci-in ah nung bang kizawm dekdak peuhmah in i lung khawng bei kei e maw. Khual ci-in ah le kizawm pian in ah i lungsim khawng, ei, i khangno hang i thahat hang na kizo khin kei cih khat Pasian in hong hopih thak in ah i khangno hi hang zong bang ci dih cih kithei lo ahih manin hoihtakin camping te kai in piangthak, tua lai bel amah hanthotna tawh paipak leng, a sih khamuanna nei tam e, a yang ai a mo khamuanna pen a tuampi khat hi thei maw. Muslim te khawng zong sih khamuanna hoihtak nei ahi zong a bang koi lai tung ding cih pen a mo upna ahi zong a, ei a pen van Jerusalem thak hi, halleluiah. Tua hi ciah i khamuanna pen man ahih manin hoihtak a khamuang semsem a i om theih nading camping nihtak kizom ahih manin tua lai-ah lungsim pumpi khate sungkhia in Pasian a dingin i hunte piakhia ni cih tua hi hen la, tua khit ciangin ah khangnote i gel mah hi. Album zong pen kipan pan ta hi, tun music tum dingte zong kipan in ah, album pen a sum zong kipiapia thei ta hi, pia nai lo ten maw, upna kamciam, khangno sungah kinei in ah kumbul in tua mang hi leh Kamlun tungah dong den leng zong mah pen na hu nawng mahmah hi, tua lam a genna lam a maw. In ah dong ni in ah tua khit ciang, la lam tawh kisai zong a vei ten 10, 20 te zong hi pen ei mai thukhung la ci dih hiam, ei pawl la hong tam pah ding hi. In ah la cih pen amah hun khat ciang sawtpipi a kikhom ding namte ahih manin hoihtak a khaici tuh leng i khaici tuh pen hong po ding hi. Halleluiah. Tua manin 10, 20 tawh zong hong ma hong pang le cin uh cih khangno lam pan zong hong ngen nuam ing. In ah tua khit ciang mai hun sen a hong ngen ning. A maikal ah, hun a kong sem dingna Lia Theuhtheuh, hi in ah hun tomno hong sem dingna Niang San, Sawlu, Nuam Sen, Hunpi, sanggampa Nau Tuang maw. Sanggampa Nau Tuang Hunpi pen tha ngah mahmah ngei, nungah zong, en pen, ei ahi cia i nop koih ziau mawk le lawmten pen na limsam mahmah tan maw, en zong i zat mengmeng kei le pen sanggampa pen khauh mahmah hi. Halleluiah. Nungah Salom ah bang pen nung nipi PYD Day ah lawmten hong sapsak ta hi, ei a pen en ei a dan a kituah ding bang cia kingeina seh pong mawk e maw. Hi lo hi, en zong zang ziahziah ding hang, hoihtakin maikal ah thathak la-in tuni a zong hong cik ding a, mai ah zong lenggah zu bang a nunung lenggah zu hong khauh zaw thei hi ci a om thei cia lai cia maw. Maikal zong khauh semsem ding hi. Halleluiah. Tua manin maikal ah kimu ciat ni, lungdam. Ok, tun thu lam hih khin ei cianga la lam pai nin la ngai boi, la hong sa dingin samto nin la cianga sumpi dotna lut sok pah nin la, unang tuang in thu, sumpi ah nang nei sak la cianga Hau Lun le Deih Siang in sumpi hong dong le maw. Sorry, Hau Lun hi lo dingin a, Khawl No. Thu ngen ni maw, i sumte, i pi sumte sawk khen a tam theithei. Khangno hun ah pek nga tawm pen a khiau guai. Topa hong no suahsak ngiat ni maw, khang hong no suahsak ngiat ni. Ok, thu ngen ni. Topa lungdam ung, nangmah in tuni kal khat sung tawntung kote ka sukpaito nai zong ka sukvakto na tawh kibang lo mah dih, ahi hang nong cing nong kem a, tuni ni pha Saturday khangno service te phatna biakpiakna te zong nopta nong ompih khit ciangin ah, tua bek thawn nong piaksa thuphate, damna tawh nasepna pan ka ngah uh sumpite nangma tungah ka hih zawhzawhte sungkhia ding kong kithawi hi. Hih sum in ah kote a piakhia mite in ah, aw damna, aw sumnu painu muh semsemna, nangmah it semsemna hisak ngiat ta in. Amau mimal sung innkuan sungah nopna, daihna, nangmah ompihna a ngahna uh piakkhiatna hisak lai inla, hih sum a kizatna khangno sungah a zekna hihnate vuah nangma minthanna hih nadingin ah, hih sum le pai khempeuh nangma khut sungah a thakin ah Jesu min suang thu ngen kong ap hi. Amen. Halleluiah. Nang ding zang ning ci Topa Pasian phatna la sa ni. Khuavel thupina pal lunsa, ken ka tel zaw hi ka damna cross. Siamna le pilna le minthanna sa. Aw Jesu, ken tel zaw ing. Ka hun le ni nang ding zang ning e Topa, khuavel in hon buaisak zo nawn lo ding. Na kamzatna deihna min thupina ding hon zang ing, na deihna bangin. Khuavel nopna ten hon sam zo, lungsi thei nawn vual ka hi lo hi. Jesu Khrist min in tan ngaite panin, thuak ngaite thuak zel ning e. Ka hun le ni nang ding zang ning e Topa, khuavel in hon buaisak zo nawn lo ding. Na kamzatna deihna min thupina ding hon zang ing, na deihna bangin. Aw ei gintute pai zel ni e, lianluai a tute khuavak puak in. Melma Satan gam Topa ding la ni. Tua ding Topa'n hon deih hi. Ka hun le ni nang ding zang ning e Topa, khuavel in hon buaisak zo nawn lo ding. Na kamzatna deihna min thupina ding hon zang ing, na deihna bangin. Ka hun le ni nang ding zang ning e Topa, thupha piaksak ta hen. Tun hun tomno tawm khat hong ni inla, hun a zang nuam popo maw, tuate a ding hong ni. Mark a lian 16, a neu 15 pan 16. Tua khit ciangin amaute tungah, leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi. Sawltak a lian 4, a neu 12. Amah hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theihna dingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi, ci-in a gen hi. Lai Siangtho simnate Jesu minthanna hi ta hen. Lianpi zong short speech zang ding sam Topa ni le. Halleluiah. Tuni Pasian in ei teng hun hoih khat pia manin lungdam ing. Tuni khangnote in hun short speech gen ding a khatveina hun hong pia manin lungdam mahmah ing. Hia nung kha guitar tum a, deihtak kipei leng nop mai hiang hia. Tun thugen lam bel hamsa pian in khong a la khong sa ong leng bel nop zaw hiang. Tuni na ka gen theih bang gen ning in a. Tuni na kong gen nop thu ahih leh, nisial in Pasian tawh hun la khawm den ding maw. Tua hong gen nuam ing. Hih thu ka teelna pen bang hang cih leh, ken zong tu laitak ka hanciam mahmah khat ahih manin ah, tua Pasian tua nisial a hun lak den ding cih, tua ka deih man ahi. Tua ken zong tha ka lakna ding maw, kong genna pan a. Lai Siangtho mun khat sim ni. James a lian 3, a neu 8. Pasian kiangah nai un, amah in zong hong nai ding hi. Amen. Pasian in eite pen amah tawh hun a la den dia hong deih hi. I relationship a dangte mah bang a maw, i nu le pate zong, i unau sanggamte tawh hun i neih, hun i lak khawm mah bang a maw. Tua amau tawh la khawm kei leng a, amau kua, amau bang deih, bang deih lo cihte en thei lo ding mah, tua mah bang a, Pasian tawh nisial hun la khawm kei leng, en amah kua thei lo ding maw. Aman, amah i deihna, amah i deihnate bang ci en thei lo ding ciang a. Tua hi na, amah pen hih leitung relationship te tawh kibang lo in, amah pen a tawntung a, ei tawh hun la khawm den dia, awng den hi, 24/7 awng den hi ci. Zong gen nuam ing. Lai Siangtho khat leuleu ah. Jeremiah 29, 13na. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zong uh ciangin nong mu ding uh hi, ci. Pasian tawh pen hun zat khop pen, Sani ni, ahih kei leh Nipi ni biakinn i pai bek a, Pasian phat tua pen kicing lo hi. Nisialin, ka ni 1 pan a ni 5 dong Pasian i phat kul hi. Sorry, ki-excite peuhmah in ah, khatvei gen patna. Tua mah bang a, biakinn panin a i ciah ciangin ah, mihingte bangin, ei Khristiante pen bangin, midangte ei upna uh bang koidan thei ding hiam cih leh, i nasepnate ah, i sangkahnate ah, i hihna bangkim ah, mite sang i pil kei zaw zong, siam kei zaw zong, skill ahi zong talent tuamtuam bangmah i nei kei zongin ah, Pasian nisialin phatin amah pen nambat khatna koih leng, midangte tungah i hihna bangkim ah, Pasian in ei amau tungah koih ding hi cih ken um ngam ing. Halleluiah. Tua mah bang, tua nidang a thupi ka sak mahmah hi a, unau tuangte, kaukhaite, uthangte amau bawlung a kimawl lai, Sani ni kimawl dia pai ci leng, nai 5 khawng pai, tua pen nai 6, nai 5 le lang nai 6 kim a, khawl in ah biakinn ah hong paipih uh e. Tua pen, tua laitak bang kimawl nop mahmah. Tua laitak kimawl nop mahmah ci leng a hiang tua laitak a Pasian kiang ah hong paipih amau tua hun a kikhop hun ni ci thei ciang a, kimawl a nop mahmah hang, hong paipih. Tua pen ken thupi sa mahmah ing. Bang ci leh, Pasian kiang ah, tua hun a i kikhawm ding cih pen thei ciang a pai ding pen thupi sa ing. Tua mah bang a, an nek khopna zong, bang khempeuh ah, kikhop hun ahih ciangin ah, i u le nau sanggamte zongin ah, ko kikhop nei ung, tua kikhop man ciang hong pai zaw kik ding hi ung cih bangin ah, Pasian nambat khatna koih in, kikhopte thupisak leng tua pen deih mahmah ing. Tua mah bangin ah den a ka cih mah bang a, unau tuangte amau, ya kaukhaite, kauthangte amau, tua cih mah bang Pasian nambat khatna koih in, amau kimawl lai pen champion ngah ziahziah uh ve. Tua mah bang a unau tuang bang a kigenna, mi nih bangin cing lian ci lo ya. Siam mahmah maw. Tua dan pen ken thupi sa peuhmah ing. Tua dan hi leh pen, Pasian tawh nisial hun zang khawm leng pen, mi lakah, i lawmte lakah cih pen, ngiam pen om dia um vet lo hi. Kong gen nopna, kong gen nopna tua Sani Nipi ni kikhawmna banah, tuate banah, nisial a, Pasian tawh hun zang diang. Tua mah banga, tun kal, a kalte a i bang kibuai thei mahmah, first shift, second shift a sem khong om ci leng. Tua pen nisial in ah Pasian tawh appointment la dia hi hang. Amen. Tulaitak kibuai mahmah in ah appointment bang, ka nute bang hi leh appointment kong thupisak mahmah ve. Kei bang, tun bang appointment nai 9 khawng leh, nai 7 le lang ci khawng pai ding deih. A hiang kei bang leh thupi sa lo lo, tua nai 8 le lang khawng a pai ziau. Tua mah banga Pasian tawh appointment nisial a la ding hang. Tua leh pen, bangci leh i kibuai in tua lo a, hun khawng la kingah lo lo cia. Tua pen Pasian tawh appointment la sitset a, hih bang hi leh tun, ei khangnote bang, zingsang a tamzaw man ci leng. Nai 7 banga appointment la, tua leh tua hun a, na nuten, hih lai sim aw, ahih kei leh hih hi aw, a ci hang. Nu ken, appointment Pasian tawh nei hing ci leh cin, hong kham sam lo de ve maw. Tua mah banga Pasian phat, thu tawh Pasian thu ngen takpi ding hang. Tua hi leh, thu ngen bek hi lo a, thu nget khit ciangah zong, meditate ahih kei leh daitakin Pasian i hopihna ngai kik ding hang. Bangci leh, ei pen thu ngen ziau in, tua pana Pasian hopihna za ngei keng in, za nuam sing a cin. A hiang thu nget khit ciangah phone khawng mek ziau kei leh na dang khat hih ziau in, tua dan tawh Pasian hopih lo ding. Tua thunget khit ciangin ah Pasian thu ngai in ah ama hopihna bang hiam cin, tawmvei hun khat ngaikhawm leng pen Pasian in hong hopih ding hi ci um ing. Tua in ah, tuni a kong gen nop tua teng in ah, mailam ah Pasian hong zat semsem nading ah, tuni a kong gente a hoih sunsun, note ading Pasian thupha hi cin ngen hi. Topa'n thupha hong pia ta hen, lungdam. Wow, na sia mahmah ei, ama music bek Pasian in talent pia lo in maw, thugen lam zong Pasian in talent pia, mailam ah Pasian in a zat theih semsem nading maw, thupha pia ta hen maw. Tua ciangin tun i ngaklah mahmah, U Sut, Pa Sut No sam ta ni in la. Pa Sut No sam ta ni in la, i vekin zahtakna tawh ding to ni maw. Amah tu na cih hun ciang. Hun tawp lo. Kilet di mang hi lang ei. Na gei a teek, na len hamtang inla, Jesu min hang, Jesu in damna hong piak lungdam hangin a kici vo le. Halleluiah. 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 Hun pha hong pia Jesu i Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Tuni in ah a kuamah ciat, eite in ah pa khat bek i nei a, i pa innpi, i pa inn ah a kuamah ciat hawhkim thei i manin ah Jesu minthang ta hen. Hih teng pen kuamah inn dang hi lo in ah, eite i biak Jesu i Pasian inn ahih manin ah, innpi ah kikhawm, innpi ah hawh ahih manin ah, i kha bang muang mahmah in ah i lungtai mahmah hi. Tua ahih manin ah, tuni a pai mi khempeuh zong, dam lo mi khempeuh damna ngah dingin ah ci-a ka thungetna hi. Deihtak halleluiah thum vei ci-in ah mipi khempeuh kei sim loh tu leng ci-in ah thu kong hong masa ni leh, Jesu min tawh halleluiah, halleluiah, halleluiah. A nuam thei pen na tu vo le. Tuni a hun pai khempeuh pen, bang cianga dia Khaipu in ah, POA camping ahi zong, khangno camping ahi zong maw taw, hong gen tak ciangin ah pianthak loh phamawh ci-in ah, hiah USA ah ei Pentecostal ten pen, laktohna om cianga kinusia nuam het lo i hihna pen ka phawk sansan angtang ka sa mahmah hi. Halleluiah. Leitungah kipumkhat in ah Jesu i biakkhop mah bangin ah vantungah i biakkhop ding Jesu in hong deih ahih manin ah, tua a kideihsakte i hih manin ah, halleluiah. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, hun hoih hun manpha i neih sungin ah Pasian a dingin ah i om omna pan ahi zongin ah i hun ngah sunsun ah Jesu a ding hun a pia zo semsem Topa'n thupha pia ta hen. Khangno sungah Pasian a ding hun neih, hun piak a manphat zia pen a tomin gen ni ci leng in ah, mitmuh in ah kei le Muan Lian hong en ziau leng cin, ka khangno lai uh ko, khangno voksa deihtaka bang ciangah voksa tawh fansum zong ding a cih lian leh bel, kei bang le Muan Lian bang bel bang ciangah taison a kisem zingsang nai 4 a kitung, ihmu lo a deihtaka vok luang nih bang vialzan khangno a hi thei teng tawh. Tua pen sunkhua duang lai ci ni in ah, Pasian phat cianga lah ei a pua zong kap theih lo, deihtak khitui naptui tawh deihtaka phat. Thaneih khempeuh a Pasian i phat leh, ka phat vua leh, Muan Lian bang zi a piak vang laktak cianga nawh piak luan kha khat visa lian nun ngan apartment na leng zong man lo e. Pe zazen e. Ka gen nopna, Pasian in ah ama ding deihtaka tha neih khempeuh, hun neih khempeuh tawh i piak tak cianga ei tawh ngawmkhawm ding, huh thei ding pen zi hoih mahmah Topa'n hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian a ding hun tampi tak na piak nak leh, hih biakbuk sungah hun tampi tak na piak nak leh, hih biakinn sungah hun tam na ngah theih pen ding numei Zion tanu Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-a kong gen ding thulu pen bang hiam cih leh tuu taktak a cihte le nungzui taktak cih thu bulphuh in ah nei nuam hi hang. Tuu taktak kim lai pen Lai Siangtho ah tuu le keel ci om in ah, tuu taktak pen khat veivei tak ciangah ei keel zong kilehsuah thei e maw? Keel i suah loh nadinga deihtaka tuu hihna pen, deihtaka tuu taktak i hihna pen kitelcian huai sa mahmah ing. Tuni-in ah Lai Siangtho pen sim pah ni. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 5. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 5. Tuute in midangte nungzui lo uh hi. Midangte aw thei thei lo uh ahih manin lau-in a taisan zaw uh hi. Hih tengah tuu taktakte in ah, tuu taktakte pen bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho in ah tuu taktakte in midangte aw thei lo lau ci hi. Tua ahih leh Lai Siangtho ah tuucing bangzah om a, van le lei a bawl bangzah uh hiam cih pen i etsuk tak ciangin ah, Korin masa a lian 8 a neu 6na, eite a dingin Pasian khat bek om a, Pa khat bek om hi. Ama a dingin i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa, eite tungah nuntakna hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek ahi hi, ci hi. Tua manin ei tuu taktakte in ah tuucing khat bek i nei a, na khempeuh a bawl, van le lei a bawl, na khempeuh a bawl Jesu i Pasian khat bek ahi hi. Halleluiah. Tua leh Pasian tampi tak a neite bang leh tuucing bangzah om hiam cih leh, tuucing khat Lai Siangtho a gen khin nungsa tuucing thum kici ding hi. Ei ang Lai Siangtho in ah tuucing khat bek ci ahih manin nang le kei hong bawl, hong cing den, sun le zan a a tawntung hong cing den pen Jesu tuucing hoihpa ahi hi. Halleluiah. Tuucing hoihpa ahih mah bangin ei tuu taktak i hih leh, mi tampi takin tuu hi napi in kei tuu hi ing, tuucing, Jesu pen tuucing hi a, kei a tuute hi ing, kei pen thu im mi hi ing, Jesu nungzui taktak hi ing, a ci tampi tak om a, ahi zong tua Pasian a theitel tampi tak om lo hi. Nih maw, thum maw, a ci tampi tak om hi. Ahi zongin ah Timothy a lian 2 a neu 1, 42 na, sawltak Paul in ka uppa ka thei hi ci hi. Ka gen theih zel bang hiam cih leh midang hi kei in ah, kei a ka pu piang hi in ah. Tua in ah bang gen hiam cih leh, Sia aw, vantung gam ah Pasian bangzah om ding hiam, nih maw, mi in la ci zel, thum ci zel, bangzah om ding hiam ci zel in ah, man nih om zongin, thum om zong, khat om zong awl maw, khang ei bangkua sung thu tek sai leng hi lel, vantung gam tun ding kam thu hi ci e. Ka gen nopna, tuu taktak i hih leh pen tuucing bangzah om hiam, tuu taktakte in a cing bangzah om hiam cih Lai Siangtho in pen khat bek ahih manin ah, tua khat bek ahi Jesu pen sawltak Paul in ka thei cian ci hi. Halleluiah. Tua sawltak Paul tawh upna kibang Pentecostal tate in ah i uppa Jesu a thei ciante i hi. Halleluiah. Up mawkmawk a zuite hi lo hang a, Lai Siangtho gen, Lai Siangtho sungah a om lo upnate pen kuate in lau ci hiam? Tuute in lau ci hi. Taisan ci hi. Tua manin Lai Siangtho sungah Pasian kammal, thuman thutak, nuntakna hi ci-in ah na pom taktak leh Lai Siangtho sungah om lo upna pen lau a na taisan lo phamawh ahi hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. Johan a lian 10, a neu 14na, keimah in tuucing hoihpa ka hi hi. Ka tuute in, ka tuute ka thei a, ka tuute in zong kei hong thei hi, ci hi. Halleluiah. Tuucingte in pen gan khawng i neih tak ciangah en bangzah pha, bangzah pha cih kithei ai ve. Tu gen nai kei company ah supervisor te in ah, makaite in pen, manager te in pen nasem pha zah cih thei lua, i birthday tun ciang birthday, happy birthday hong ci bawlsak letlet hi ve, nak tel lua kisa. Tua ciang vanpi leipi a bawl Pasian in pen ama member pen nak theih lo ding hi. Tuucingpa in a tuute thei a, tuute in zong amah thei ci hi. Tua ahih manin ah tuu taktakte in pen a bawl Pasian, a nei Pasian, na khempeuh a piangsak Pasian pen i theih cian kei a leh pen tuu taktak hi lo cih dinmun ah a tung upna hi kha ding hi. Halleluiah. Johan a lian 2, 1, 9na bang gen hiam cih leh, Khrist thuhilhna zui loin a khengval a pai mite pen Pasian tawh kipawl lo. Pasian tawh kipawl lote bang kuan bang ci hiam cih leh, Jesu thuhilhna banga mang lo a, a khengval a pai mite pen Pasian tawh kipawl lo upna ci hi. Kei tuu ka hi hi. Kei Jesu ta ka hi hi. Kei Jesu nungzui ka hi hi ci-in ah, ahi zong Jesu kamgen bang, Jesu thupiak bang zui lo a, ei deih banga i kalsuan le bang ci Lai Siangtho a khengval upna in Pasian tawh kipawl lo ci hi. Ei tuu taktakten Jesu Pasian thei taktak i hih manin Jesu minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna Johan a lian 10 a neu 1na pan 5na ciang hoih tak sim sun le tuu taktak le tuu neipa kithei cian mahmah hi. Tua manin ah hih sungah guta a cihte kua hiam cih leh, thum mi sungah maw, i gamtatna sungah ken na gun tuate bek guta hi lo, Lai Siangtho in guta a cihte pen bang hiam cih leh, a man takin ci leng, tuukulh kongpi lut loin mundang panin kah in a lut mite pen guta buluh ci hi. Bang hang? Pentecost ni-a Kha Siangtho sangsi, Kha sangsi deihtaka lam ziahziah, ahi hang Pentecost ni-a thupiang um lo a, a dang a lungdamna thu a leh hekhekte pen bang ci Lai Siangtho in guta buluh upna ci hi. Tuu taktakte in tuucingpa thu zui hi. Tuu taktakte in tuucingpa nung pongman in zui hi. Hoih tak zui hi. Halleluiah. Tua manin a tuni ciang dong i pianthak a kipan hong tuucingpa Jesu nung le mai a puk theih nading tampi tak om ta se mah leh hong puksak lo Jesu Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin a dang a tu i gen mah tuu taktakte in tuucingpa aw sim lo a dang kamte lau in ling a cih ahih manin, tu laitaka ei upna Lai Siangtho sungah upna lo na zak a leh bang hiam cih leh na lau a na taisan loh phamawh ahi hi. Khangnote in hih tel leng ut mahmah ing. Numei ahi zong, pasal ahi zong, numeite in tuu taktak dinmun i hih lian a leh, tuu taktak ka hi ci-in na kitheih cian taktak a leh, pawl dang lawm na ngai phial zongin tua tuuhuang sungah na kaihzawh ding pen nang tuu taktak i dinmun ahi hi. Pasal tuu taktak ka hi hi na cih nak leh, pawl dang pasal zi na nei phial leh zong, nang tuu taktak in na kaihzawh ding pen nang tuuman lampi a tawn na hi hi. Deng a i gen bang hiam cih leh bang, keel kisuak thei ka ci e ve. Tuute, tuu taktakte keel a suak deuh ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Keel suak kei ni maw na kici vo leh. Bang hang hiam cih leh mi siangtho lak to nam nai lo ciang a, ei, khat veivei tak ciang ken tampi tak mu e. Ei, deihtak a kam khong a, UPC, Pasian khat ci-in heng keel huang sungah om tampi tak om in kei ka laitang na mahmah e. Late 23 a neu 1na, Jesu in keimah in, Pasian in, Topa in keimah in tuucing hoihpa ka hi hi ci hi. Israelte tuu banga hong cing den in ah, a sun a zanin cing den in ah, Pasian cing den mah ta se leh, Israelte in amau deihna dan lampi zui-in, deng a tuu taktak ciang a dang puate aw lau cih dinmun om bang hi nawn lo in ah, ci le sa deihna bangin kalsuan zo tak ciangin, Isaiah a lian 53 a neu 6-na, tuu bangin lamkhial ta kici hi. Bang hang Israel-te lamkhial hiam cih leh, a ci le sa i deihna tawnin Pasian deihna bang hiam cih kan nawn lo ahih manin, Pasian in tuu bangin lamkhial, lamkhial, lamsikkhial ci a, ahi hang amau sikkhial kisa kei kha mah teh. Ahi zong Pasian sikkhial, lamkhial ci hi. Zo tuan lo ahih manin leitungah mihing bangin hong pai in ah, Mate a lian 18 a neu 11-na, Jesu tua mangthangte zong dingin hong paipa pen bang hiam cih leh, tuucingpa hi. A bawl pen Pasian hi. Tua van le lei a bawl Pasian pen leitungah amah mah om khin a, leitung mite in a thei kei hi. Mu thei lo hi. Pasian pen kimu thei lo. Ahi pen Jesu kici hi. Hal pai tak ciangin, tua hong pai Jesu in, Mosi um taktak len cin uh, keimah na hong um ding uh hi, ci hi. A mangthangte kiangah zon cittaka, zon cittaka zong zong uh. A neu 58 ah na ci hi. Pasian pen hong pai in ah, a kimu thei lo pen Pasian pen mi bangin hong pai tak ciangin ah, Pasian ahihna bang ci, misi thosak, mawhna maisak, amah le amah sihna zo in thokik, mittawte khua musak, bilgongte khua vaksak, tua a Pasian hihna tawh hi. A mihing hihna pen bang ci, ei mihingte zong bang ci ei a, ihmu, Pasian zong ihmu, a gilkial thei. Marku, Marka a lian 5 a neu 2-na ah, ama gui in tangtawn tawh kizom hi. Tua khang pan khang 44-na, David khang pan 28-na ah Jesu Khrist hong suak hi. Bethlehem ah hong suak hi. A genkholhsa bangin nungak siangtho Mary sung pan hong piangkhia hi. Hong sun hi, ci hi. Luka lian 1 a neu 30 le mihing tapa kici hi. David tapa zong kici hi. Nazareth khuami Jesu zong kici hi. A gilkial thei hi. A dangtak thei hi. Ihmu thei hi. Hihna. Nungzuite tawh gunkuang tuan khop tak ciang ihmu, tua pen a mihing hihna. Tua hong pai tak ciang gupna hong pia ahih manin lei panin ah leitung pen, Johan a lian 3 a neu 5-na, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak, tua gamlut theihna dingin deihtaka hong genkholh a, Marku a lian 16 a neu 18-na, Jesu in hih suangpi tungah ka pawlpi ka phut ding hi. Sihna hell khuk in a zo kei ding hi, ci hi. Tua suangpi mi pawlpi tampi takin pawlpi a kigen masakna koi teng hiam cih leh, Marku a lian 16 a neu 18. Tei suangpi le eite suangpi kibang lo. Thuhilhkikna a lian 32 a neu 31-na na ci hi. Amah in bang ci hiam hi cih leh, ei tengah a muan, amah in suangpi hi a, ama a nasepnate kicingin a lampi khempeuh thutang ahi hi. A muanhuai, a khial lo Pasian thudik thutang ahi hi. Ahi hangin i galte nangawn a theih mah bangun amaute suangpi le eite suangpi kibang lo ci. Amau suangpi le ei suangpi kibang lo. I lakna kibang lo ven. A lian 7-na sungah Pentecost in a upna neite pen bang ci hiam, suangpi tungah inn kilam. Sehnel tungah i lam le suang tungah i lam Lai Siangtho om hi. Halleluiah. Tua pen sehnel tungah i lamte bang ci hiam, huih nung in a tui khang mah ta seh leh, deihtaka tuate in a nun zahzah, a hat zahzah in tai a, ahi zong suangpi tungah i lamte in bang ci hiam, deihtaka huih nung in guahzuk mah ta seh leh, tuate i lin zawh ding hi dek suai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei sim lo Pasian dang om a hiam? Om lo hi. Suangpi dang khat. Tua leh Thu pumpa le hon pan ka sang zo hi. Kituiphum sese kul kei. Halleluiah. Marku dianga nute te unau hong sim. Marku a lian 10, nambat khatna thu um ding, tui kiphum ding, gupna ngah ding hi pan hi. Lungdamna thu um in tui a kiphumten gupna ngah ding ci hi. Up khit ciang tui i kiphum kei leh gamtatna om lo upna in a si hi ci hi Lai Siangtho in ah. Denga ia hong suak, denga pen suaksak aw. I lam ne te a suak khin dan na a ve maw? Mate a lian 28 a neu 19na, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un cih pen, tua dan liana kituiphum pen si en cin pan pau cing tuiphum nan na cin mansa bilbel ing. Mate a lian 28 a neu 19na, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Hih pen Jesu kammal ahi hi. Halleluiah. Tua le Pa min bang hiam cih kan ding hiang. Johan a lian 5 a neu 43na, ka Pa minin kong pai ci hi Jesu na. Na pa kua hiam? Na pa min bang hiam? Farisai ten dongdong, Philip in zong dong. Ahi zong Jesu in ka Pa min tawh kong pai hi ci hi. Isaiah a lian 9 a neu 6na bang ci? Bang hang hiam na cih uh leh eite ading naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Tua Tawntungpa pen leitungah mi bangin hong pai hi. Isaiah a lian 7 a neu 14na, Emmanuel kici ding hi ci hi. Halleluiah. Mate a lian 1 a neu 23na bang ci? Nungak khat ngai-in tapa khat nei ding a, ama min in Emmanuel na phuak ding uh hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh tapa omkhawm ci lo in Pasian omkhawm ci. Halleluiah. Pasian takpi mi bangin hong pai-in hong Emmanuel khawmin a min Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua manin Isaiah lian 9 a neu 6na, Tawntungpa pen mi bangin hong pai-in, halleluiah, 21na a min Jesu na phuak ding uh hi ci. Tawntungpa min in Jesu hi cihna hi ta hi, kithei cian mahmah hi. Halleluiah. Eite tawh hong omkhawm pen bang ci? Pasian ci. Pasian bang ci? Eite tawh hong omkhawm. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 18na, Pasian pen kimu thei lo. Piancil a lian 1 a neu 1na, van le lei a bawl Pasian. Lungdamna Johan a lian 1na sungah leitung a bawlpa leitung mahmah hong pai ci hi. Tua kimu thei lo Pasian pen mi bangin hong pai-in ah, tawntung Pasian hong pai-in ah, a min Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua le Tapa min. Mate a lian 1 a neu 21, Luka a lian 2 a neu 21na, Mary kiang tapa na nei ding a, ama min dingin Jesu na phuak ding hi. Tapa min bang, hih tengah tapa na nei ding a, ama min dingin Jesu na phuak ding hi ci hi. Philippi a lian 2 a neu 6 pan 7na, tua pen Pasian pen mi tawh kibatna hong suak ci hi. Halleluiah. Timothy masa a lian 3 a neu 16na, sila lim lai-in amah mahmah mihing bangin hong pai hi. Nak kician mahmah hi ven. Pasian pen kimu thei lo, muh thei ding hong pai. Mihing tektek mah hong sun, pumpi a kilang. Na kician e, hi sang a kician zaw pen tam om nawn lo hi. Hih tel lo ahih leh bel pumpi a kilang. Lungdamna Zawhang a lian 1 a neu 18na Pasian kimu thei lo. Tua kimu thei lo Pasian pen Philippi a lian 2 a neu 6 pan 7na pumpi a kilang hi. Halleluiah. Gensuk lai ding tampi tak om lai. Kha Siangtho min Jesu. Philippi. Hiah, hih Tekate na ciamteh len cin uh maw, note a pua om leh. Philippi a lian 1 a neu 19, Sawltak a lian 16 a neu 7na maw. Sawltak Paul pen kuate bawlsia hiam cih leh amah pen tua Farisai kisitsak mahmah in ah, miksi na leng mu leh a siklum lote, deihtaka Pasian khat um lua kisa, deihtaka bangcia, thuman a kisa mahmah. Ahi zonga aman theician nai lo ci ni. Jesu Pasian pen theician nai lo. Tua Jesu umte bawlsia dingin ah Damaska khua ngei ah Kha Siangtho in deihtak khuavakin a kap paih tak ciangin ah, "Kua na hiam, kua na hiam?" a cih tak ciang, "Na hong bawlsia Jesu ka hi hi," ci hi. Tua tengah pen a kap pai kua hiam cih leh Kha Siangtho in kap pai in ah, "Kua na hiam, kua na hiam?" a cih a dot tak ciangin, "Na hong bawlsia Jesu ka hi hi," ci hi. "Na hong bawlsiat Tapa ka hi," ci lo in ah, "Na hong bawlsiat Kha Siangtho Pasian," ci lo in ah, "Na hong bawlsiat Jesu ka hi," ci in ah, min khat bek tawh na kipulak hi. Jesu minthang ta hen. Halleluiah. Sawltak a lian 16 a neu 7na, Sawltak Paul a khualzinna ding Bethany gam sungah a lut dingin a kithawi a, ahi zongin tua gamah a pai ding uh ciangin Jesu Kha Siangtho in phal lo na ci hi. Tua hi leh Kha Siangtho min Jesu ahi. Halleluiah. Philippi a lian 1 a neu 19na, ahi hangin note thungetna tungtawn le Jesu Khrist Kha in kei hong huhna bangin note tungah piangthu le ka suahtakna a hong suaksak ding cih ka thei hi. Halleluiah. Hih teng pen Jesu pen Kha Siangtho hi ci-in ah na gen cian hi. Tua hi leh gen lai ni. Mate a lian 28 a neu 19na ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci ahih manin, bang ci hiam cih leh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho ah min ah tui na phum un ci hi. Tua tawh kituiphum a zangte pen paucing tuiphumna hi a, ding a i gen mah bangin ah, ka pau na cing unla tui sungah na phum un a ci hia leh? Ci lo. Khat le khat ei mihingte pau kicing nang kizadah mahmah hi ven hang maw? Na naute na bawi hua tui va lau, tui va lau. Sangsia khat in ah, kei cih bangbang ci vo maw la bawite, a ci leh, aw le, ci-in ah, A ci vo, ci-in, A ci vo, ci-in, B ci vo, ci-in, B ci vo, ci-in, C ci vo, ci-in, C ci vo, ci-in. A vek hang zui lo ding e, ci-in. Sia nang kei cih bangbang zui in ci na hi cianga, tua hanga ko nang cih bangbang khat zong pen lem vet lo a kong zui hi uh, ci e. Kua mawh zaw hiam cih leh siapa mawh zaw, kei cih bangbang ci a, ci a sang naupang tawh citak lua e. Ahi zong Jesu in ah, kei pau hong cing unla, kei cih bangbang in ah tui sungah na phum un ci lo in, min tawh na phum un ci ahih manin ah, tua Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ahi hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Sihna helkhuk sungin, helkhuk in a zo kei ding hi, ci-a a genkhol Peter tungah tawh a kipia Pentecost in Peter in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ahi Jesu min tawh tuiphum hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Jesu in ka pau hong cing unla tui na phum un ci lo in, ka min tawh tui na phum un ci ahih manin, tua a min Jesu min tawh a kituiphumte in gupna ngah tate ahi hi. Sawltak a lian 4 a neu 12 ah, tua min sim lo gupna hong pia thei min dang khat bek om kei ci. Halleluiah. Halleluiah. Kolose a lian 2 a neu 9 ah, Pasian hihna khempeuh tua Khrih sungah a bucingin a kimin om hi ci hi. Halleluiah. Buddha Muslim ten a biak Sianmang min na thei buang e. Zotui Momno Siantong Hawi ten a biak Sianmang min thei lopi in thangvan a va bang kileng ding cih zong nawngkai e. Amau min tampi tak phuak daudau in ah, na min bang cin nungah debate Mizote a kidebate tungah, Pa Ta Kha Siangtho min tawh tuiphumna a om hiam hong laksin leh ci, Mate a lian 28 a neu 19 na ci. Tua pen koi tengah kiphum hiam ci leh, didaktel ci ci maw. Lai Siangtho ah om lo ciangah, didaktel cina. A yang a pan pen Lai Siangtho ka ci cin. Tua ciangah tu taktak lo ten a Lai Siangtho tuamtuam keel ten didaktel hong manman a hiang ei tu taktak ten Lai Siangtho i up. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, dengai gen mah bangin ah, Johan a lian 2 a neu 1 na, Khrist thuhilhna zui lo in a khengval a pai mite Pasian thu zui lo ci ahih manin ah, hih lungdamna thu Pentecost ni panin ah, a lungdamna thu thuman thutak ahih manin ah, nang le kei in tu taktak i hihna, tu i hihna pen kip le semsem nin cina a thakin ah tunin kihanthawn hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Hebru a lian 2 a neu 2 na pan 3 na pen bang hiam cih leh, a kipat cilin Topa in hilhin tua kam a za nungzuite in diksa in a lian mahmah gupna thu thudon huai hi. Hih tengah hoih tak sim la, a kipat cilin, a cilin, Topa a cilin, Topa Jesu in hilhin tua kam a za a cih pen Olive mual a sawltak 12 ten tua kam za in. Halleluiah. Sawltak 12 ten diksa in Pentecost in Kha Siangtho i gen bang lianin gupna thu Jesu min tawh hong tangko a, tua ahi a lian mahmah gupna thu pen thudon kei leng bangci mawhna dan tawh kipelh thei ding hiam cih na gen hi. Halleluiah. Tua ahih manin a kipat cil a Topa Jesu hilh pen nang le kei nuntakna a cing gupkhiatna ahi hi. Halleluiah. Sanggam u le naute, ni tawp ni tak ciangin ah tuu le keel khenna om ding hi. Samson pen a neu tungin ah pen a nu le pa pen Pasian khat um hi. A nu le pa Pasian khat um hi. Ahi zong a nu le pa deihna bangin a gamtat loh tak ciangin sihna man lo ah hong si hi. Kei zong Malaysia ka tun man maw ka laisai. UPC kisitsak mahmah. UPC saibawn lian tawh pel kam tawh pen bangciat gual zo mahmah ahi hang a piangthak taktak lo. Le pa upna tawh na lungmuan khak le Samson bangin sihna man lo a na sih ding ka dah kong dahpih mahmah hi. Tua na tuu taktak i hih leh tuu taktak ten bang um hi, bang um hi, hi hiam ci-in ah kan tel ding hi hang. Halleluiah. Tua na Lai Siangtho sungah dengah Jesu min tawh tuiphumna pen hih tengah om hi. Ya, a dang hong lak le maw, na tei len cin uh. Hih tengah lak in cin. Jesu min tawh tuiphumna Lai Siangtho sungah om hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute aw, Peter a lian 1 a neu, Peter masa a lian 2 a neu 25 bang gen hiam cih leh, note tuu bangin a gammang na hi uh a, ahi zong note kha nuntakna hong cingin hong kempa a zui dingin a hong ciahpih khin na hi uh hi, cin. Hih oneness upna Pentecost ni panin ah tuucingpa Jesu in ah a tuu muanhuai sungah, a kulh muanhuai sungah hong kemcip, hong cingden ahihna zah gen hi. Tua ahih manin ah Ezekiel a lian 34 a neu 17 na, ni tawp ni tak ciangin tuu le keel ka khen hun hong tung ding hi, ci hi. Mate a lian 25 a neu 33 na, keelte pen koi lamah koih cia, ka vei lamah ka koih ding a, tuute pen ka tak lamah ka koih ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah ni tawp ni tak ciangin gualzawhna tawh Jesu taklamah a ding dingin, a kiplet dingin, a kimu ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I vekin ah dingto ni. Inah Sia Khup in tawpna thu hong ngen le maw? Tuni i thuzak manpha inah, tuute inah a cingpa aw thei inah, a cingpa tuucing hoihpa khat bek om a, tuuhuang sunga omte a suak tawntungin Topa in a tate mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Sanggampa Sun No i thu a gen cianginah nakpi takin Lai Siangtho tawh kiginginah PowerPoint te tawh et theih muh theih dingin hong kiginginah thupi ka sa a, i gen ding thu telsawm mahmah inah veitakinah i gen theihna dinginah kiging ki-ap tawntung dingin zong mimal khat ciat a diakdiak khangnote tungah challenge hoih mahmah hi cin zong ka ngaihsun hi. Tua inah thu i ngen khawm dingah dena hong kici, dena hong kizaksaksa mah banginah zingciang biakpiakna ahi zongin maikalah Shalom bangah Sunday School, VBS, Vocational Bible Studies kici a, Sunday School te amau zong nasia takin nei maw, Sunday School Sani, Nipi ni ciang cialpi nasia taka kinei ding hi thupi ka sa a, tua khit tak ciang solo sa ding zong om in, ut bangbang sak hun, ut banban ding hun hi lo inah pawi thupi thungetna phawk leng i ut a, thu i ngen khawm ding, nasia takin thu i ngen khawm ding a, tua khit tak cianginah khangno camp zong om maw, khangno camp zong a suan lo a om ding, tua ma deuh inah PYA mah i nei a, tua khit tak tam cih taka dong inah a dong zong tawmah ten zong nasia takin a thu subscribe inah, nak ngaihtak mahmah hi cin en pak leng kha khat sunginah a zawh siang nai lo uh hanginah lutna kinei thei ta inah, phunom biakinn honna kinei inah, mi halleluiah. Deihtakin a tuni a i thu i zak, halleluiah, Topa Pasian na thu in lam hong lak meivak hi a, kote a ding nunsan takin ka nuntak theihna dingun Topa nangma thuman thutakte, aw tuni takin Topa nangma i, aw hana silapa Topa a khang semsem ding Topa tuni tak a nangma Kha Siangtho Topa a thakin na hong sem tam semsem dinginah thupha album bawlna hun nunungah itna kiam sem lui hong thei a Topa nangma dingin Topa, halleluiah, mi hangsante hong behlap tan lo Topa nong mang nong musak zel man zong ka lung a dam hi. Aw Topa mun tuamtuam gam tuamtuam a upna kibatpite nangma thu lungdamna thu bucing a tangko mimal khat ciatte, aw na sepna Topa, aw a lamdang tak lawhcinna thupha hong piaksak in. Halleluiah, amen. Halleluiah te. Halleluiah, amen. Topa nuam ung ei Topa. Halleluiah, amen. Aw kiza den veilam taklam a pul ngei lo dingin, aw mainawt tawh nuntakte kha vei na man nung ho 99te nusian khat a zong Topa Pasian na tate thanem zong kha mite thakhauh kik dingin Topa khempeuh le